Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv rov qab los review txog lub siv coj mus hu nkauj live nyob rau Facebook, YouTube los yog nyob rau lwm yam qhov chaw uas nej nyiam hu nkauj ua karaoke ua si. Ok, nws muaj ntau yam, lub no tam sim no tuaj txog tam no yog muaj 10 tawm lub nyob ntawm no na, cov uas lawv tsis tau tuaj nqa xwb. Ok, tam no ntawm no tsuas yog around li 12 lub tej tsis sub, tsis tau muab suav ces ze li 12 lub ntawd. Ok, ces kuv yuav qhia me ntsis txog lub ntawm no na, qhia nej siv nws muaj dab tsi nyob no. Cov no yog cov suab nyob hauv lub no los ncauj los no na. Ok, cov no cov suab na, lub no yog lub tso echo na, lub no yog lub koj saib koj nyiam ntxhe npaum cas ces koj saib kuv tso no ces nws kuv lub suab tuaj. Ok, lub no yog lub tso suab tib yam thiab, qhib kom loj kom yau los kuj yog. Ces lub no yog lub koj tso echo kom koj hnov tias seb koj nyiam nws ntxhe npaum cas na, koj tso tom no ces nws ntxhe. Ces koj tso los qhov no ces rau kuv siv mas kuv siv around li 1 moos na, kuv siv 1 moos li ntawd, lawv tias 12 moos rau 10 moos, li ntawm 10 moos rau 12 moos ntawd nws zoo heev. Ces los rau lub, lub no yog lub, lub no koj siv, koj txhob, kuv siv kuv twb siv lub no me ntsis nrov roj, yog nej tawm lub no ces me ntsis nrov roj tab sis mas kuv tsis tawm, kuv xav mas kuv tawm lub no. Thiab lub no, lub no yog ib lub koj tawm cig no ces thaum uas koj tso nkauj ces nws, koj hais lus ces nws tuaj lawm, piv xwv li tias zoo li no na, ces koj saib thaum kuv hais lus ces nws tuaj. Yog ntsaum tias yog nej hu nkauj ces txhob tos lub no, lub no mas zoo nyob rau saum sam thiaj los saum stage. Ces kuv muab tawm ces nws xyuv tias. Ok, ces ho los rau lub, lub no yog lub suab na, ces kuv lub suab nws txawv lawm. Es nws suab thiab, ib ob peb. Ib ob peb, cov no suab me nyuam yaus na, ok. Kuv lub suab ces no yog auto tune. Hello. Oh my darling, oh, oh, oh my darling, I love you. C sharp no, hello, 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 hello. Cov no los zoo siv rau cov nkauj hluas, ok. Ces los rau lub suab ntawm no thiaj yog kuv lub suab. Ces kuv yuav hu ib zaj nkauj rau peb mloog seb tias lub no nws ua tau hauj lwm li cas na. Sim me me xwb, tsis sim ntau kom txhob nkim lub sij hawm. Txoj kev hlub nyob leej sab ntuj, txoj kev sib hlub thiab ua chaw tshuaj. Ntshe kuv yuav tuag vim kev nco koj. Tas li no koj nyob qhov twg? Puas tseem nco wb txoj kev sib hlub? Tus kuv hlub puas nco txog kuv? Txoj kev sib hlub nyob deb luaj no, yuav tau tsawg hmo mam li sib ntsib. Yuav tsawg hli wb mam sib cuag. Txoj kev hlub nyob deb luaj no, xav tuaj cuag koj los tuaj tsis tau. Vim nyob rau txoj kev ncua ntej. Ces sim li no nej mloog na, es leej twg nyiam ces xav paub ces nug kuv los tau, leej twg xav ua dawm ntawm kuv los tau na, kuv tsis yuav ntau, kuv yuav tus nqi kuv ua dawm tuaj xwb rau qhov tias, ua dawm tuaj rau kom peb sawv daws muaj siv xwb rau qhov tias peb ib co hu hu nkauj tab sis mas xav kom ib nyuag zoo me ntsis peb tso tawm los thiaj ib nyuag look like a professional me ntsis.